хөрмәтле телевизор караусылар. Башкорт дөньяһына рәхим итегез. 4 буат ярымлык дәверде тоташтырган шәҗәрә. Илеш районы Иске Күктау авылы шәҗәрәһе турында китаптың исем туенан хүрәтләмә. Күк толпарда еләбез. Яңабай Хамматов исемендәге Белорет башкорт гимназиясында шәхес үстерү бурысы ничек тормышка аткарыла? Өстебездән танклар йөргәндә йөрде нык итеп козаклап яттык ди 112-нче кавалерия дивизиясе ветераны, Кызыл Йондыз ордены кавалеры Гайфулла Габитов. Татарстанда яңа милли оешма теркәлде. Казанда әзерләнгән язма. Йолалар безне берләштерә. Казакъстанның Актүбә каласы башкортлары курултайы рәисе Нурия Кунысбаева менән скайп аша әңгәмә. Программабызды республика башкортлары тормышын яктыртудан башлайбыз. Илеш районы биләмәләрендә борын Йылан, Кыргыз, Гәрәй, Йәлдәк кабиләһе башкортлары яшәгән. Иске Күктау авылы уламаны Фидан Мәрүәров архив мәгълүматлары, мәхәллә метрикалары һәм халыкка хакланган шәҗәрәләр буенча 4 буаттан артыграк дәвердә хәйдергән шәҗәрә тергезгән. Акка төшкән караймас дигәндәй, шәҗәрә күптән түгел китап итеп нәшер ителде. Иске Күктау авылының иң борынгы шәҗәрәһенең төп нөсхәһе 20-нче быуат башында авыл старостаһы Гарраф Ахмаддиновтың кызы Фатима апайда һакланган. 1967 елда Әнгам агай Мәрүәров гарәпсә белгән кешеләрдән шәҗәрәне укытып өйрәнә башлай. 1994 елда шәҗәрә Фидан агай Мәрүәровтың кулына килеп эләгә. 19-нчы быуатта һәр мәхәлләлә тултырыла барган метрика дәфтәрләре. Шулай ук 1896 елгы Иске Күктау авыл йыйыны протоколы, ундагы исемлек һәм тамгалар шәҗәрәне тулыландырырга ярдәм итә. Китапны бастыруда ярдәм күрсәткәннәр өчен бөтен дөнья башкорт курултайы башкарма комитетының беренче урынбасары Азнабаев Ромин Талгатовичка зур рәхмәт әйтәс килә һәм мин аңа кичкә генә бүләк итеп тапшырдым. Килеп Шунда бу нык зур эш, бу теге әдәби әсәргә түгел, исторический, бу именно тарихта бөтенлеге исбатланган, бөтен эшләнеп үткән. Шуңа инде тагы да рәхмәт. Киләчәктә дә шунабалы безнең рулар күп. Елан руы да бездә бүтән руларында менә әйтеп китте, Актаныштан соң Кәскәйдә дә кертергә кирәк дип. Шуңа без бу шәҗәрәне Актанышка баргач, Актанышларда алай принимать итте, карадык, бу шушына менә рәсемне алып баргач, шушы шәҗәрә агачын алып баргач, анда җирләре күрсәтелгән, картасы күрсәтелгән, барысы да исбатлады. Һәм инде алдагысында да шушыны дөресрәк итеп, тагы да киңәйтеп, тагы да шушыңа бәйләнә саруларны бәйләштереп, әле озак кына эшләрбез дип уйлыйм. Илеш районының барлык авылдарында ла авыл, нәсел, гаилә шәҗәрә байрамнары узгарылды. Һуңгы 10 елда гына райондың 5 авылының тарихы, унда яшәгән халыктың шәҗәрәһе турында бай итмәткеле архив мәгълүматларына нигезләнгән китаптар нәшер ителде. Илеш районы ике кардәш республика сиктерендә урынлашканлыктан, бындагы күп авылларның тамырлары уртак. Актаныш районында 6 кыргыз кабиләһе авылы бар. Шунда без кыргыз ыруы Актаныш якыннан 4-5 авыл. Кәскәй, Тыңламас, Айыш, Яңалым, Искәрим керә. Һәм инде үземнең шушы нәсел җебен барлау буенча эшләп бара башладым. Уфага берничә мәртәбә бардым. Ләкин әле шушы Кадакайның без әле бу калган авыллар белән бәйләнешен таба алмыйм. Менә шуңа ничек тә шуны табарга иде. Бидан Садыйгулна иде. Шушы моның буенча мөрәҗәгать итте ул. Ниһаят үзенең китабын бетерде дә, ярдәм итәрмен дигән булды инде. Шулай итеп, барыбер дә киләчәген әгәр дә үткәнен белмәсәң, киләчәкне белү мөмкин түгел ул. Шуңа ничек тә үткәнне белергә кирәк. Программабызды республика рубрикаһы дәвам итә. Яңы федераль дәүләт белем бирү стандарты уку һәм тәрбия процессына байтак кына үзгәреш индерде. Уның буенча укучылар мотлак дәрестән тыш эшмәкәрлеккә ялеп ителә. Буның өчен аднаһына 10 сәгатькә тиклем вакыт бүленгән. Балалар спорт, иҗат, фән һәм башка өлкәләрдә үзен һынап карый ала.
Яңа канун буенса дәрестән тыш тәрбияви сараларда милли мәдәнияткә игътибар нисек бүленгән икән? Бұл һорауга яуап табыр өсөн без Белорет ҡалаһындағы Янабай Хаматов исемендәге башҡорт гимназияһына юлландык. Башлыса урыҫтар йәшәгән ҡалала белем усағын саф башҡорт телмәре, башҡорт моңо яңғырауы гимназия тирәләй үтеп барыусыларҙы битараф ҡалдырмай. Дәрестәрҙә башҡорт теле һәм әҙәбиәтен үтеү менән бергә дәрестән һуң төрлө бездә түңәрәктәр ойошторолған. Фольклор түңәрәге бик һәйбәт эшләп килә. Ҡурайсылар түңәрәге бар. Беҙгә инде уны үткәрергә ата-әсәйҙәребеҙ ярҙам итәләр. Һәм шулай уҡ мин үҙем яратам инде балалар менән әҫәрҙәрҙе сәхнәләштерергә. Бөтә булған сараларҙы беҙ тик башҡорт телендә үткәрәбеҙ һәм балаларҙың рухын үҫтереү буйынса бик күп эштәр башҡарыла. Бөгөн Күк Толпар исемле балалар ойошмаһының сираттағы йыйылышы. Унда яҡшы уҡыуы, өлгөлө тәртибе, гимназия тормошонда әүҙем ҡатнашыуы менән айырылып торған уҡыусыларға 2000-2010 йылдарҙа директор вазифаһын башҡарыусы Зөбәржәт Суфиянова уңыш исемле стипендия тапшырҙы. Гимназияны асыуға ҙур өлөш индергән милләттәшебеҙ һәр баланың бәләкәй генә еңеүен хуплап, уларҙың хәл-әхүәлдәрен дә һорашып өлгөрҙө. Башҡорт гимназияһының халыҡ хакиәтендәге ҡанатлы ат исемен йөрөткән ойошмаһы 1998 йылда барлыҡҡа килә. Ул бер нисә ырыу берләшмәһенән хасил. Һәр ырыу вәкиленең үҙ ағасын, оранын, тамғаһын, ҡошон белеүе мотлаҡ. Ил башлыҡһыҙ булмаҫ дигәндәй, ырыуҙарҙың ҡорбашлығы бар. Шулай уҡ бында һәр йыл президент һайлауы үткәрелә. Президент иһә үҙ сиратында уҡыу, матбуғат, мәҙәниәт, спорт, хеҙмәт министрҙарын тәғәйенләй. Класс активынан торған гимназия советын ойоштора. Ойошма ағзалары кластан тыш саралар үткәреү, тәртипте күҙәтеү кеүек эштәр менән шөғөлләнә. Күк Толпар ойошмаһының үҙ флагы, гимны, гербы бар. Гимназия балаларҙың уҡыуҙан тыш эшмәкәрлегенә ентекле иғтибар бүлә. 2002 йылдан алып уҡыу йортоноң радио тапшырыуҙары эфирға сыға. Уны уҡытыусы шағирә Зөһрә Утағолова етәкләй. Милләттәшебеҙ ижад аша туған телгә һөйөү уятыу мөмкинлегенә күптән төшөнгән. Был беҙҙең уҡыусыларҙың Инеш радиоканалы бик күптәнән эшләп килә һәм уҡыусылар ҙур теләк менән был тапшырыуҙы әҙерләйҙәр. Улар үҙҙәренең тауыштарын ошо эфир туҡлымдарында ишетеп илһамланып китәләр. Беҙҙең һәр бер синыфтарҙа ла үҙ дикторҙарыбыҙ бар, хатта сиратлап тапшырыуға яҙылалар. Беҙҙең дә ошо Белорет ҡалаһында әгәр ҙә башҡортса радио тапшырыуҙар яңғыраһа, бик тә ҡыуаныслы булыр ине. Сөнки башҡортса телевизион тапшырыуҙар бара, уныһы бик шатлыҡлы. Ә бына радио эфирҙары ла яңғыраһа, ул беҙҙең инәйҙәребеҙ, бабайҙарыбыҙ өсөн, йәштәр өсөн дә бик мауыҡтырғыс сара булыр ине. Унда ошо юбилейдары хаҡында, үҙҙәренең тормошондағы булған мөһим ваҡиғалар хаҡында, район, ҡала хәл ваҡиғалар тураһында хәбәрҙәр булырҙар ине. Эфир тулҡындары аша балалар көнөҙәк хәл ваҡиғаларҙы яҡтырта. Әҙәби уҡыуҙар уҙғара, тура эфирҙар ойоштора. Шулай уҡ ҡотлауҙар рубрикаһы ла бар. Уҡыусыларҙың ижад емештәре лә тап ошо радио аша тамашасы хөкөмөнә еткерелә. Радио тапшырыуҙар Зөһрә Әхмәҙи ҡыҙы етәкләгән тағы бер түңәрәк йәш журналист студияһының дауамы булып тора. Бында уҡыусылар ҡәләм тирбәтеү серҙәренә өйрәнә. Шулай уҡ балалар шиғыр хикәйәләрен гимназияның Тере шишмә гәзитендә баҫтыра. Ул 2001 йылдан алып сыға. Баҫманы әҙерләү эшен дә Зөһрә Утағолова үҙ еңенә алған. Йәш ижадсылар төрлө республика конкурстарында ҡатнашып, призлы урындар яулай. Республика балалар журналы Аҡбуҙат ойошторған конкурста «Ыңғай ел», «Ҡәләмемде һанап ҡарайым» бәйгеләрендә лә юғары һөҙөмтәләргә ирешкән. Башҡортостан муллыҡ иле, ҡояшлы ата-таңдар, йөрәктәрҙән урғып сыға, шатлыҡҡа тулы моңдар. Гимназияла башҡорт мәҙәниәтен сағылдырған музейға экспонаттар туплауҙа һәр уҡыусы, уҡытыусы ҡатнаша. Берәүҙәр сигелгән һөлгө, аҫалы балаҫтар, тирүгәләр, яу ҡоралдары, кәҫеп шөғөл кәрәк-яраҡтары, икенселәр тирмән, ағас эйәр, боронғо һауыт-һаба кеүек көнкүреш әйберҙәрен килтергән. Шулай уҡ бында уҡыу йортоноң тарихын сағылдырған күргәҙмә бар. Оло тәжрибәле мөғәллимә Мәүлиә Фәрит ҡыҙы балаларға бала сығыу серҙәренә өйрәтеүҙе лә музейҙа алып бара. Мин Саф башҡорт мәктәбендә, Әбйәлилдә, Байым урта мәктәбендә эшләнем 33 йыл. Һәм бына 3 йыл инде урыҫ мөхитендә үҫкән, башҡорт телендә бик үк һөйләшә белмәгән балалар менән эш итергә тура килә.
Һәм менә һуңгы елда күзәтүемсә, рус телендә һөйләшәләр. Башкорт телендә бик үк асылып китеп һөйләшә алмаган балалар бар. Әмма шул балаларның эске күңеле, дөньяһы, башкортлык рухы барыбер уянганын һизәм. Гомумән гимназияла тулыһынса милли мөхит булдырылган. Халкыбызга гына хас күркәм сифаттар һәр нәмәлә сыгыла. Мәсәлән, башкорттың кунаксыллыгын раслаучы бауырһак аҫыл-таштардан төҙөлгән. Шулай ук халкыбызның мәдәниәтенең айырылмас бер өлеше йыр-моң, бейеүгә лә тейешле игътибар бүленә. Бындай яуаплы эште Рәйлә Минһажева башкара. Гимназияла егеттәрдән генә торган язгы тамсы төбәкара республика конкурсында гран-при яулаган Толпар һәм кызларның Йондоҙҙар исемле йыр ансамбльдәре бар. Юкка гына башҡорт гимназияһын ҡалала йырсы гимназия дип атамайҙар. Иң яҡшы вокаль ансамбль, федераль кимәлдә өлгөлө балалар хор коллективы исемдәрен йөрөтөү Рәйлә Минһаж ҡыҙының бар нәмәне урын еренә еткереп башҡарыуынан килә. Талапсан етәксе репетиция ваҡытында ла балаларҙан үҙҙәрен оло сәхнәгә сыҡҡандай тотоуҙы талап итә. Халҡыбыҙҙың яҙмышында ислам дине ҙур урын биләй. Диндең тәрбиәүи әһәмиәте баһалап бөткөһөҙ. Ғәрәп телен өйрәнеү балаларға мосолман донъяһына юл аса. Белорет ҡалаһында кешеләргә Аллаһ һүҙен еткереүҙе, дини белем биреүҙе имам хатип Мәүлид имам улы Мөхәммәтйәнов алып бара. Үткән тапшырыуҙарыбыҙҙың береһендә Белоретта башҡорт балалар фольклор клубы ябылыуы тураһында һөйләгәйнек. Район мәғарифи етәкселеге клуб ябылыуы заман талабы, милли йүнәлеш башҡорт гимназияһына күсерелде дип аңлатты. Һис шикһеҙ, гимназия башҡорт мәҙәниәтен таратыу һәм үҫтереү эшен башҡара. Әммә халҡының 62,9%-ын башҡорттар тәшкил иткән район үҙәгендә милли тәрбиәне бер гимназия сиктәрендә генә ҡалдырыу дөрөҫ түгел. Күпме милләттәшебеҙ ҡаланың 20-гә яҡын башҡа мәктәптәрендә уҡый. Район хакимиәтендә милли балалар клубының ябылыуын ғына түгел, уның ҡайҙа урынлашҡанын да белмәгән кешеләр эшләүе хафаға һала. Милләттәштәребеҙгә халҡыбыҙҙың мәнфәғәтен ҡайғыртыу эштәрен үҙ иңдәренә алырға, уяу берҙәм булырға ғына ҡала. Боронғо заманда урыҫтар бик беҙгә насар юғарынан ҡараған һамаҡ ине ул. Ул ҡайҙан килеп сыҡҡан? Урыҫ насарҙан түгел, ә уны ғүмер буйына батша аларҙы өйрәткән, бәләкәй халыҡтарға ҡаршы итеп өйрәткән. Әгәр улар ҡаршы булһа, беҙ бергә урыҫ белән ҡушылып, батшаға ҡаршы бара алмайбыҙ. Бына хәҙер урамда ғына түгел иркен һөйләшеү. Хатта мәктәптәргә барып инһәң, башҡорт балалар була бит инде. Һаумыһығыҙ, ағай, һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ тип йөрөйҙәр. Бөтөн эш хәҙер беҙҙең үҙебеҙҙә. Кем айғырына, кем ҡайғырған тигән башҡортта шундай һүҙ бар. Шуның өсөн күп нәмә беҙҙең үҙебеҙҙә тора. Ҡәҙерле дуҫтар, артабан тапшырыуыбыҙҙы республика һәм Рәсәй рубрикалары дауам итер. Скайп аша әңгәмәгә Ҡаҙағстанда йәшәүсе Нурия Ғайса ҡыҙы Ҡунысбаеваны саҡырабыҙ. Беҙҙең менән бергә булығыҙ. Программабыҙҙы республика рубрикаһы дауам итә. Башҡорт атлы кавалерия дивизияһында Әбйәлил районынан 100-дән артыҡ яугир ҡатнашҡан. Район хеҙмәтсәндәре дивизияға 30 ылау аҙыҡ түлек оҙатҡан. Хәлил ауылынан Ғәбдрәүеф Дәүләтов Днепр йылғаһын кисеүҙә күрһәткән батырлығы өсөн Советтар Союзы геройы исеменә. Рауил ауылынан Әхмәт Ғәлимов Ҡыҙыл байраҡ орденына. Ҡаҙмаштан Шәкирйән Хәсәнов, Буранғулдан Ғаффан Сабитов, Салауаттан Муфазал Кәримовтар Ҡыҙыл йондоҙ орденына лайыҡ була. Ҡыҙыл йондоҙ ордены кавалеры Ғайфулла Олатай Ғәбитов тәүҙә Алма-Ата ҡалаһында 147-нсе запас полкта һуғышҡа әҙерлек үтә. 1940 йылдың ғинуар айында уларҙың полкы фронтҡа йүнәлә һәм яҙға Дон буйына барып итә. Дон буйында ҡурай тауышы ишетелә. Ух, шунда инде беҙ киләбеҙ, тайпан басып, хәбиткәме күпме йәйәү киләһең битне. Шуға уйлап ҡараһаң, аяҡ үҙе китте аттап, ҡурай тауышы. Инде килеп торып теге Дон буйында сәүкәләрен яһайҙар, инде сырҡылдашы, шундай матур инде тәбиғәт тә инде. Ише һыу тауышы ишетелеп тора.
Башкорт халкының каһарман улы, Чернигов кавалерия дивизияһының 58-нче кавалерия полкы командиры, Советтар Союзы герое 1963-1969 елларда БАССРның хәрби комиссары Таһир Кусимов менән нәкъ шундагы хугыштарда таныша ул. Кусимовты несең әйтмәк хәдердәгә. Мен былай простой башкорт инде, ябай башкорт. Синең белән һөйдәшә бер туган һинең агайың мага инде. Мәгънәле шунда инде үзе хугыш эсендә иткәндә Маладуш дигән җирдә тоже бергә булдык хугышка. Безгә 14 танкы. Шунда безнең өстән йөри бит танкылар. Шунда кайһылары каса баштаны. Ну, дигәндә өстеннән йөренә танкы, нимәштәр. Анда күптәр әйдәп кар, миндә ем бар бит, тоже карап, тилә каска, миндә касы китә миндә. Нисек пулемет белән газып. Карам Кусимов һава йөри. Назад дип. Шуннан һуңнан шунда безнең командир эскадрон Рудой үлде. Гайфулла Улатай Габитов пулеметчы була. 1944 елда Днепрда аша сыкканда яралана. Безгә еңү шатлыгын тату, тыныс тормышта яшәү бәхете тиде. Тик хугыш яландарында ниндәй асыл гомерҙәр кыйылды дип әсенә. Ана шу Березинский районда бер авылды елганы сыктык та, Касыпарга неместин алдына яттык. Ну, хәзер менә килеп бездә инде артта караһаң неместер Касыпара хәзер килеп алдына сыккас. Кашалмайдар ди, без шунда атыш китте. Әгәр анда неместәрдәк батыррак булса, безне тапап китәйек. Бездә 7 мәртәбә 17 самолет килеп менә казанды. Кайрынгына кысый, менә төшерә башланылар. Шарт ташыт. Yerdə yatan, лады biz қазып үлгіргенбіз. Yerdə yatan, yerdə қосақтап, шунда енді, қайы бірді қайынды келіп қосақтайын, шулай етіп қосақтай ятан. Танкыға қылыс білем, кіші бармай. Ана şu tankın üstüne ırgırga gerek hemiyetini toğuqtanla qar. At bitepet, bu şebrek bara, deyişi etme, ışpırıdan, nete. Barağında atın üstüne ırgıyın tankıға. Not ırgıla. Йөҙҙә 12-нсе атлылар дивизияһы Бурск өлкәһендәге Сталинград эргәһендәге һугыштарда Чернигов ҡалаһын, Украина, Белоруссия ҡалаларын һәм ауылдарын, Польша ерҙәрен дошмандан азат итеүҙә ҡатнаша һәм Берлин, Бранденбург ҡалаларына барып етә. Ғайфулла Улатай Ғабитов та еңеүҙе Бранденбург ҡалаһында ҡаршы ала. Программабыҙҙы Рәсәй рубрикаһы дауам итә. Ут күрше Татарстанда 1998 елда рәсми рәүештә Республика башҡорттары ҡоролтайы ойошторола. Һәм ул Татарстан Республикаһы башҡорттарының милли мәҙәни автономияһы тип теркәлә. Шул ваҡыттан алып республиканың байтаҡ ҡала һәм райондарында ҡоролтайҙың тәү ойошмалары барлыҡҡа килде. Күптән түгел генә Ҡазан ҡалаһында тағы ла бер башҡорт милли ойошмаһы теркәлде. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта булыр. Татарстан Республикаһы башҡорттары ҡоролтайының эш башлау ваҡыты 1990 йылдар башына тура килә. 1992 йылда Татарстан халыҡтарының беренсе съезында башҡорттар исеменән Башҡорт йорто тип аталған ойошма сығыш яһай. Яңы барлыҡҡа килгән Ҡаҙан ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайы милли ойошмаһы үҙен Башҡорт йортоның ижтимағи эштәрен дауам итеүсе тип иғлан итте. Яңы ойошторолған Ҡаҙан ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайын шөһбәләнеп ҡабул итеүселәр ҙә, шулай уҡ уның киләсәгенә ҙур өмөттәр бағлаусылар ҙа бар. Горбачев Советтар Союзын тарҡатҡан һыман беҙҙең обществоны юҡҡа сығармаҡсы булалар. Анда барыһын да әйтелмәй, но белгән кешеләр, шул руководствоға кергә йөрөгән кешеләр, тәртиптәрен осараларҙың. Уларҙың беҙҙең скоро, если улар булған булһа, башҡорт общество булмайын да, шуның өсөн мин ул кешеләрҙе обществоға яҡын китергә кәрәкмәй тип уйлайым. Особенно руководствоға. Былай йөрөһөндәр, ҡараһындар, күрһендәр. Беҙҙең менә Фирдәүс апай бит
шундый тәртипле, акыллы, улсын башкорт ысын күңеле белән эшләп йөргән кеше. Алар анда башкорт обществосы әйткән булып, сыкылдап татарча һөйләшеп, үзләрен башкорт обществосын юкка сыгырмакчы булып йөргән кешеләр. Мин шулай шуның өчен ул якка бик каршымын. Мин башкорт, мин башкорт халкы өчен яткарга химак янып күйеп йөргән кешебез без. Йыйында катнашучыларның күбеһе Татарстан Республикаһы башкортларының милли мәдәни автономияһына ышанмаусанлык белдерде. Әлбиттә, милли мәдәни автономия 20 ел буе кул каушырып ултырманы. Татарстанның байтак кала һәм районнарында уның тәү оешмалары, милли коллективтар барлыкка килде. Әмма автономиясендә касан һәм ни ерлектә аңлашмаусанлык килеп сыккан. Һәм был оешмалар артабан нисек эшләр? Был хакта төрле фикерләр яңгыраны. Я родился в Караганде, Казахстан, в 1990 году. Сюда поступил в 2008 году, по причине, может быть, из-за того, что здесь у меня дядя. После 9 класса сюда приезжал, посмотрел Казань, заинтересовался и уже поступил сюда. А дальше уже через знакомого, через Алмаза узнал про вот такое собрание Курултай и пришел сюда. Отец, дедушка из деревни Акбаш, это рядом с Уфой. А отец уже родился в Башкирии, деревня Нижняя Бишина. Казан калаһы башкортлары Курултайы милли мәдәни автономия кагзаларын ерле халык, ягъни хәзерге Татарстан Республикаһында яшәгән башкортлар атап әйткәндә Сарман, Минзәлә, Актаныш, Азнакай районнары белән бәйләнеш тотмауда, ассимиляциягә бирелгән башкорт халкына үзләренең этник сыгышын аңлатмауда, автономия эшенә Казанда укыган Башкортстан яшьләрен ялеп итмәүдә гаепләй. Бик калган Башкортстан туган жер итенә инде. Шуңа күрә бергә торырга тырышабыз, күршеләргә. Икенче ел укыйм Казанда. Быел туган авызылгач, мен әле Курултай башкортлар елман күргән ишеткәнем юк. Казан калаһында яңа оештырылган башкорт йорты агзалары яшьләр менән эште яньләндерүдә беренче урынга куясак. Был коргала тамырларында башкорт каны аккан бик күп студентлар сакырылгайны. Аларның ата-әсәләре Башкортстандан, үзләре Хантымансыла, Казакстанда, Ырымбурда, Пермдә туган. 1990 еллар башында барлыкка килгән, азак исеме үзгәртелгән башкорт йортының киләсәктәге эшмәкәрлеге улар кулында. Хөрмәтле дуслар, программабыз артабан дөнья башкортлары тормышын байкай. Хәзер Казакстандың Актүбә калаһы башкортлары Курултайы рәисе Нурия Гайса кызы Кунысбаева менән әңгәмә тәкъдим итәбез. Һаумыһыз, Нурия апай? Һаумыһыз, Башкортстан. Һезгә кайнар сәламдар күп Казакстандан. Мин Нурия Кунысбаева Айса кызы, тыудым, үстем. 1765 елда төзелгән Байдәүләт авылы Зенчур районы. Ырыуым үсергән, тамгам коешкан, кошым Торна, агасым Миләш. Ни өчен һез Казакстанга сыгып киттегез? Безнең авылда Байдәүләттә 7 класста беткәндән һуң угырга барырга урын булманы. 8-9да укырлык якын җирдә урын булманы. Шуннан киттем дә бардым. Унда барып, сразу рус мәктәбенә барып, яңнан укый башланым. Кардәш казак халкы менән безнең мәдәниятебезнең нинди уртак хезмәтләре бар? Безнең милләт менән казакларның обычае бер. Тик без әзрәк Россиядә торгас, Россиянең нихен күбрәк пример ала башланык. Казакстанда инде ише исторический. Хагындырамы туган як? Хагын һәм кайтам да килеп. Поезд бар бит Ташкент-Уфа. Шулай. Через день. Мин Уфаның санаторийларында йөрим. Әгәр дә авылда Исангулда торһам, бармас идем, наверное. Ә бында булгас күргә килә. Башка якта күргәс, мине илем ише төрле нимәгә байрак икән, барып күрәм, мактанып һөйләйм дип, кайткас һөйләйм инде. Минең эшләгән җирдән күп кешеләр именно Башкирияга санатория күп йөриләр. Әлеге вакытта нимәләр эшләйһегез? Хәзер инде шуга конгресска нитеп утырабыз инде, әзерләнеп утырабыз. 7 июль көне була 3 көн.
6-7-8. Сабантой булган хайын Уфанан киләләр концерт менән, программа менән. Анда борыңдан калган йолалар буенча уеннар була инде. Ул ярышта була, көрәштә була, бөтен нимәләр була инде. Башкортстан халкына ниндәй теләктәр әйтер инегез? Дөнья имен булһын, һаулык теләйем, эш урыннары булһын. Нурия апай, вакыт табып безнең менән бәйләнешкә ингәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Һау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, ошуның менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдимдәрегез, теләктәрегез булһа, rpp@tv-rb.ru электрон яшнигенә язып, Өфөләге 251-73-92 телефонына, шулай ук Башкорттар Хызык ТВ дигән Skype адресына шылтыратып, безнең менән бәйләнешкә инегез. Мин Динара Әхмәтова, һезнең менән киләһе атнага тиклем хушлашам. Һау булыгыз.